faoi chomóra tábhachtach stairiúil an bhliain seachún, agus chlár chomóra 100 bliain Éire 2016. Ag curchain cín meascán de imeachtaí mealtacha agus choiríochtúin. Díana an chlár an Teanga Bheo solas sa scala áit lárannach na Gaeilge a nídéal na glúna réimhlóidí. Agus díana an éireacht deanga rúchais a nócha agus a chealóra. Is ceart agus chuig imeach an Gaeilge I lár an éanaí an chomóra imeacht na Cásca 1916. Sí an Gaeilge deanga náisiúnta, agus is chud dhéala siad ar bhéanúlacht mar náisiún. Tá sé tábhacht chomá nach mreanna faoi an Gaeilge mar éirsma himbealach, ach go gafaí lethe mar Teanga Bheo, a thug ar síontarún agus a dag fúnaí le thuirtslán den chéad glún eile. Ghail a láidú leis an teanga chuir líon mhór acmhainní agus ábhar ar fáid siad tarseach gréasán. Beag siomh tarsaí á Urbert ag first na Gaeilge don teanga, agus is áis luachfar íseo déan duna bhfuil spéisiachas sa Gaeilge, idir ealaíon agus cainteoirí dúchais, in éan nó th lear, agus is mór nó nórdúine a bheith ag siúr an tionscatal seo. Tionscatal atá luaite agus sonmhacht sa stratéis fi bliain don Gaeilge. Mar réon le nóch rince ceol, drámaíocht, scéalaíocht agus ealaíon trí réon leathan imeachtaí nóálacha ealaíonne. Bei chlár na Gaeilge is cúpla agriocht eile chun na Gaeilge Nós magazín agus iireachtas na Gaeilge ag agrú féile nua spreagúil spreagúil. Trí bhean na Gaeilge, féile ceol, líne, ar gála an bhuthe tach a Newbridge House an bhuthe domhnach bata dúsgad a clia. Tálaí na Gaeltachta agus údaras na Gaeltachta ag taú le clár leathan imeachtaí agus ócaidí. Bei mór léireach an staidse a bheith ag gáil ar chamchuirt ar fud na tíre, agus i gceannaí cealar bríomhar ar bheocht na Gaeilge, trí ar goltar, trí ar naoireacht, trí ar tradition Gaelaí, a léirú bhharm ceol, a bhharm raníocht, a bhharm dása, pholaíocht agus drámaíochta. Tá muid is náirtlan náisiúnta na Gaeilge a chur láthair seo bunathe ar síl fáric mac bríris. Seo ina meascán de fiseán, ceol agus drámaíocht le heisteoir agus le déagóirí. Agus tuigim freisin go bhfuil an cumann náisiúnta scoilrámaíocht a duna comórtas sa scoilinne ar fad, agus tá fibéin an cholacht a bhaoine óga a duna seo bunathe ar meascanna agus popid ar stair na stáite. Bei fáil ar líne ailse chumcheartlan na Gaeilge ar chlár nua digitithe. Fada sa bheits díospóireachtaí bríomhara, seimineáir agus léachtaí ar siúl ar fud na tíre. Tá muid digitú ar an ghlaibhsolas, agus dar nó an ghlaibhsolas cean den na hiris is tábhairtaí ó thaobh faoinse de stair na hÉireann ag tús feithúís. Tá sé fíorthabhad a go mbeidh sé seo ar fád an phobal. Bei túsa chur agin le imeachtaí UCD leis an riamh atá a dheanú agin ar díolan de híide, a ggófáirt leis an leorlan náisiúnta, bei trascríomh a dheanú agin ar an digitú sin a ggófáirt le hallscoil Chorcaí, agus tá muid agsú leis an rud ar fad a chur ar thaobh an sin, agus bei sé sin ar fad a lánseil agin ag an chóghail a bhés agin ar an níoladéig agus ar an bhíthúlad a bhí feabhra 2016. An chóghail atá agin na tarthaí na réimhlóide, agus bei muid ag féchann sé ar éimhlóid na Teanga Bheo ar an dóid ar hanig an Gaeilge chun cinn a rihannaí thuhís agus an dóid a bhfuil sí sa leithe inniuhan. Bei rud amháin eile ar bonagin agus bei sé sin a cheolú agin ag an chógáil sin fasta na scéalta 9-16 ó phobal leachtaí. Agus tá sé sin a dhéanú agin a ggófáirt le roinmhéalaid is éireann agus é faoi chuairim Chríostóir McCarthy. Bei takeíocht an Teanga Bheo le fáileó RTA radio na Gaeltachta, tuairis.caí, foras na Gaeilge le eistí colún comórtaisí bonscala agus neart eile bunaí ar chultúr, aitheantas agus an teanga féin. Tá srán nó telefíse go thomlan an Gaeilge go chaimiisiú ag RTE ó thaobh RTE radio na Gaeltachtaide. Beidir a gobar ggóir le na hír bhunscoileanna, maidir le comórtas ó thaobh chlárach í bunaí ar héimeáid a bhainans leis an gomóra. Tá tuairis.caí I dtíanana comisiú ar cholún teacht ar héimeí éagsúil maidir le 1916, agus freisin tá foras na Gaeilge ag taú le colúns na nuachtáin náisiúnta go príomha a breanúir cábhfuil muid leanna Gaeilge agus 1916 agus an tionchar bhí ag 1916 ar an teanga. Nílann seach chuide gan na imeachtaí a bheits ar siúl le rihan Teanga Bheo ar fud na hÉireann le líne bliana 2016. Le níos mó ólasáil téchaig Ireland.caí.